Hubungan antara komedian Sul dengan seorang selebgram Santika Fauziah kembali jadi sorotan. Diketahui beberapa waktu lalu, mantan suami Natalie Holster ini diberitakan menjalin hubungan asmara dengan Santika Fauziah. Kendati dituding kerap memilih pasangan yang umurnya jauh lebih muda, keromantisan Sulis tak dapat diabaikan. Baru-baru ini, dirinya bahkan terlihat memberikan kejutan ulang tahun untuk Santika. Momen bahagia tersebut ia bagikan melalui unggahan di kanal YouTube DSL Media. Terlihat ayah dari Rizky Febian masuk ke rumah Santika sambil membawa buket bunga berukuran besar dan kue ulang tahun. Santika pun tampak kaget dengan kedatangan Sule. Sambil menunduk karena malu, Santika kemudian meniup lilin pada kue yang dibawa oleh Sule. Tak hanya itu, Santika tampak hampir menangis dan terharu. Sontak unggahan video itu pun disambut komentar dari netizen. Selamat ulang tahun Santika Fauziah, calon istri Kang Sule, moga panjang umur dan sehat selalu. Amin, tulis netizen.